President William Ruto nĩwaumya mwamũlo kũla kwĩ maovisa ma ita mathũkũme kwa vakuvĩ na mũvĩa wa NYS nĩ kana kũmantha ene nthĩ mbee wa 90 ala mekwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa maĩte kumana na mbanga sya mbua mbingĩ na ĩla yĩendee kwĩthĩwa yĩkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. O na ũu, Ruto nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa ayumya mwamũlo ũngĩ kana ene nthĩ ala matũĩte vakuvĩ na masilanga kana kũndũ kũla kwĩna mũisyo ya mbua mavikĩĩe kwĩthĩwa maithama nthĩnĩ wa masaa 72 kana mathamw'e nĩ silikalĩ. Livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka. Nthĩnĩ wa masaa 24 mavĩtu, andũ 66 nĩmatiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga sya mbua nene ii yĩendee ũkũsĩĩwa ikono syonthe sya nthĩ. Na yu andũ 169 nĩw'o ũtalo wa ene nthĩ ala matiĩtwe nĩ thayũ kumana na mbua ĩĩ yĩendee, vala 45 maĩkĩĩthĩtw'e kũtiwa nĩ thayũ kũvikĩa oyu kũya Nakuru ĩtina wa silanga wa Kijabe nĩ Mai Mahiu kũtũla kwĩ ĩoo. Na President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwũngamĩa kĩkalo kĩ mwanya kya nzama wa minista, vala President wanengana mĩthenya ĩlĩ kwa ene nthĩ ala matũĩte isionĩ syĩ na mũisyo wa mbanga sya kĩw'ũ mevetange isionĩ ii mbee wa silikalĩ kwambĩĩsya kũmaveta kya vinya. Kupoteza watu zaidi ya 170 sio jambo ndogo kwa kipimo ya aina yoyote, na kwa sababu hiyo lazima tuchukue hatua. Wale wote wanaishi kando kando ya mito, pale panaitwa riparian reserve, kuanzia kesho tunawapatia notice na tumetoa taarifa kama serikali, kwa sababu vile mambo yanavyoendelea, tutazidi na kuwa na mvua na mafuriko yatazidi. Masaa 48 kutokea kesho, kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu, na ni katika sehemu zote za Kenya. Silikalĩ yĩweta kana mbua ĩĩ nene ĩvanĩe kũendeea kwa ũlĩtu nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe kyũkĩte, na ene nthĩ nĩmaĩle yĩtha metho kwĩsiana na mbanga sya mbua, vala atongoi anene silikalĩnĩ mevo, maminista na ma PS meũtetheesya nthĩnĩ wa kwĩtaana ene nthĩ ala akũnĩku nĩ wanangĩko wa mbua ĩno. The mapping that has been done on all fragile areas that are prone to landslides and flooding, we are asking every Kenyan in such areas to leave, because the forecast is that rain is going to continue and the likelihood of flooding and people losing lives is real. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũnengana ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mbanga sya mbua ĩĩ nene yĩendee kũya Mai Mahiu o ũndũ ũmwe na kauntinĩ ya Murang'a. Tumekuja kuleta pole zetu na mjue sisi wote tutasimama na nyinyi mpaka tutafute mambo ya vile mutapata usaidizi. Na nitahakikisha vile nimeagizwa na rais, tutapunguza maafa na tutahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya hata mmoja atakufa njaa, atakosa pahali ya kulala, atakosa blanketi, atapata magonjwa, kwa sababu hilo ni jukumu la serikali yetu tukufu na ni kazi ambaye nimepewa na rais wetu. Ruto aineenea kũya Mai Mahiu nĩwaumya mwamũlo kwa maovisa ma ita makwatĩanĩe na maovisa ma NYS nthĩnĩ wa ikono syonthe sya nthĩ kũmantha mĩĩ ya mbee wa ene nthĩ 91 ĩla oyu ĩtesĩkĩe kũla yĩ kumanwa na mbua ĩĩ nene yĩendee. Nilifanya mkutano wiki iliyopita ya kiserikali ya kuweka mpango na mikakati ya kukabiliana na mafuriko haya, na kwa sehemu kubwa tumeyasitisha, lakini hii ya Mai Mahiu imeleta mpigo mkubwa sana. Nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.